Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong Administration atum neli news along ketheklong kedamtang Moning Ingtipi aphan sakuri amen pen tangka kepi alangliphan jail thap pusi neli news along longdunlo. Si Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong District Authority atum laso keklem abangke mesenlo. Seta isi alam abangke kaningjedun meme alamthe abangke lahelo. Non alan abangke totlo, amatsi Mowa an chedan chot, la Borali Seketa atum abang chedan thuthedet nangpo alam. Athe abangke laso alam ke komatne dak jongsi ketoi ave pulo tangte hala abangke laso ahormu avedet tahai, ba klem haihedet tahai. Apotsi dak komatne komatne thedung thedung atum involvement do tahai. Lasi non abangke la inut aphan kenep chot le kapijut kali, laso ahormu jutjedetji. Si dak abangke SIT pinangji alanglitum abangke Special Investigation Team. Kenangsot pulote CID sitame, CBI sitame pisi. Kopusonsi laso atangka lapu-an enlongpo ma, lapen komatsi laso along ahat kedo ma la abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen prapjin pen, mate Karbi Anglong District Authority atum pen, administration atum pen laso aputhak prapjin pen kenep kangnangji aphan la investigation abang arsik krung mate kangtuinei an klem nangji pusi neli ahin pen matha. Athe abangke non ateng pulo tangte mane inut aphan nep chek chole, laso apot ke la inutvet le keklemji kali, dak komatne komatne kachethakdun long atum do tahai lang pusi la abangke Mowa aphan an nep chot abang le la Borali Seketa aphan ta nep en nangji pusi netum lo charli asong atum pen kipu do. Lapen laso along ako kipu kangtung abang lahelo. Penang an a-news along tame itum theklonglo, social networking site along tame itum theklonglo, je keduk kelak arat atum apoisa kachongsip apotsi sakuri tangka chopi-et apotsi nep nangji pu. Seta ladak abangke langthu nangji abang lahelo. Keduk kelak arat apoisa tong kachongsip ma, keplang atum apoisa tong kachongsip ma, manghu meme lang. Athe sakuri amen pen jongsi inut pen lakh 10 lakh 10 pi-undet pute konat akeduk amonit ma, hala abang ta question vangjuilo. Lapen sakuri ke kenam nangji ahormu kali lake. Sakuri pu ahormu abangke kethek amethang a-talent kedo pensi kelong nangji ahormu. Lapuson jongsi kenam varet pulo tangte pini UPSC along ke neli ta IAS officer keman kangtung te namamdet nangji pute neli ta longle phelang chijor pen namamdet tahai. Lasi sakuri ke kenam ahormu kali apotsi ladak ke atangka ke-en atum det le kechokche kali, hala sakuri amen pen kenam atum aphan ta latum aphan ta nep lir nangji. Latum aphan ta action en nangji. Kali pulo tangte mo kevang lilang apor abangke council aphan ke lasonsi mathapo. Council ke sakuri kenam adim pu abangsi matha rongpo. Council ke dak ke sakuri kejor kelang aphan le council kali. Council abangke dak ke ilitum Karbi Anglong along kedo, Karbi arat pen danglo kaprek kaprek laso alongri arlo kedo atum aphan kapachingthur asai keklemji aphan ason ason.